Saan ka apulos nga inalilaw? Pagsipod da ay ayatong ka. Tumukno sa dilangit kiragsak ko'y tidanam. Tanatong palmutlang ta arapap ko. Ti amok, kat agkatang-katang aklatan iti kasipngetan. Gaputa ay ayatong kaunay. Duwata amang siray iti anaraar tinamnama. Anaraar tinamnama. Nakailagaan, dagiti na duma-duma apakasaritaan tibiyag. Anak ay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Papagayam, tarabayen, titunggal paset, ti pakasaritaan anapauluan. Anaraar, tinamnama. Manipod iti Triple R Productions, sagot kada kayo, ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Direksyon, Triple R. Anaraar, tinamnama. Naimbag nga orasyo papagayam. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti umuna apakasaritaan, ngayon tayo itampok iti drama tayo anapauluan. Anaraar, tinamnama. Mirasol, nabayagtan di ti turod nga ayoyang ta. Di mo matlangan ibagat ibagbagam nga importante ama amuak. Andy, Amom, sipod na tulag ti kalay sata. Nagbiro ka kon ka nagtininong kaninang tanto. anya? Arapaap ta, adito'y tuturod ti pangipatakdiran tayo ti balay ta. Nakapaaramid ako ni ti plano. Kasta ka di? Wen, kasla makikita kon tinaragsak to abangunan ta pamilya. Andy, sa anak to naragsak. Apay kasta ti saom. Di ka maragsakan iti imbagak. Nga dan plano ti patakdiran tanto abalay ta di ti turod. Kan di ka maragsakan iti imbagak. Nga dan sumagmamano anabirukak ngagbalinto aninong kan ninang tay ti kasar. Apay asan na iti sumbat mo? Andy, pakawan anak. Apay nagkid daw kay ti pamakawan. Awan ba't basol mo kanyak? Ada, dakkel tinagbasulak kan ka. Anya ti bagbagamon? Gaputa, amin dagiti arapaap mo apara kanyak. Kat saanen amatungpal. Di ka maawatan, Mirasol. Saan ako ngagpalpalikaw pa'y? Putduntan ti relasyon ta. Agsinatan. Anya? Saan ako mga angawan iti kasta? Apay ko mga agsinata. Anya ti makagapo? E dinto ta ambokmat nga agin inayat ta. Pudnot ako nan. Naamiris ko. Asaan nga umanay ti panangayat ko kan ka. Tapno agbiagak to ananamay iti sido mo. Mirasol. Iso apakawanan nak, Andy. Putdentan ti ayan ayat ta. Anya, insinam ni Andy Mirasol. Wananang. Ang mauyong kakaday? Sa anak ngang mauyong tatang. Apay nga ron nga insinam kat natulagan ti amin. Anya rason, tapay ngayon sinam ni Anday. Tatang, nanang, saan pa'y nga itati panawan ngay bagak ti pudno? Nuan niya ti rason ngayon sinak ti kayan ayat ko. Anda ka di ilimlimad, mau ka na kamay. Agsawa ka.
Kaya't kung tagina na tatang, nanang, inako ni tisilit ko. Ay, pinanawan na ta. Apay nga tangin sina na ni Anday. Hindi to ta nakasaysaya at nakaananos kan ko na. Oray siyak. Jak maibos a panunutan no apay. No anya ti rason nga insina na ni Ande. Wano, adangatan sa balay nga ay ayaten kay anak mau. Mirasol, sweetheart. Apay bulbulagatang matlatan lagi in-order ko akananta. Sige, mangantan, sweetheart. Di lang mabalin, Lunsyo. Di ka sweetheart kanyak ta kababain. Ibain na? Gapu talakay kan. Laklakay kapay nga adayong ng nitatang ko. Sana bali at baknangak pa eh. Sana rumbeng ngay bainak. Masapul na proud ka kumata sakitan ti boyfriend mo. Uwan angam. Basta jak kayat nga ibay na. Aguray ka man. Iwaragawag ko ka na tao dito'y restaurant boyfriend nak. Gagayam nga dayti restaurant. Boyfriend nak ni Mirasol. Saan nakalolo ka city parang ipapanyo. Ay, agulim ka, Lunsyo. Kababain. Tapno awanan ti mangarap kan ka sa bali. Di imbaga akol ka na kiti tao dito. Kano iba'y nakmet ka na iti dadakal mo, umayak iti balayo katiyam amok ti pake. Anya? Anya ti bagayo, Tata Dalmas, ta nakaumay kayo diti balay. Ada na patig-unay, ada magakan ka baraw. So nga insakripisyo ti may. Ket sa pala ko matamasong batam na iti sa lunsod ka. Anyat damagan niyo, Tata. Ada ka rin nagbasulam iti anak mayan ni Mirasol. Awan mo, Tata. Awan babae ko mabalin na pagsilosan. Ni, awan, Tata. Tasipod nagayan ayat kami kan ni Mirasol. Sa anak unayan nga mas asidag karang iti babae. Apay nga raw nakas jay anak may. Naibaga na kada kayon ngayon sinanak, Tata? Why? Kat maburburtsaan kami kanina ng amagda. Tadi naman ibaga tirasaw no anyat nangisina anakin ka. Ures siyak, Tata. Saan na nga ibaga no anyat basol ko kinkwana? Jakman na mo, nanyat gapuna, tapos tilat matlatan ngayon sinanak. Ala, bayang barok, takasari taminto anay bagdanak may. Sino na italakay akadram Mirasol? Kwa, tatang. Siya konti mangyam amoy tibagik kanakwada Mirasol. Kunak nga agulim ka laang, Lunsyo. Na, walay kamatan Mirasol. Awan mo't dayaw mo ni tinaytakan do malakay. Lunsyo kung kunamulatan kan kuana. Gaputa. Taiso tinangiso katak kini Andi, tatang. Nanang. Kayan ayat ko ni Lunsyo. Yeah. Anya. Kaayad-ayat mo day taalakay, Mirasol. Nada. Wananang, tatang. Andat mapaspasamakin kan balasang ka. Nakagugwa po ni Anday.
Kan kataeb mo lang, kalpasan na, lakay, tinangisukatam kan ko ana. Tatang, Saan niyo ko mga uyawan ti kinalakay ko tatang nanang? Anya, ora yan. Ora ya klasim garite data nga awag mo kada kamay. Oray lakayak, akasitiya ko nayo. Baknangak mo. May tid ko amin na kayag tiyan kayo. Isa mayat kayo man kan saan. Sakto, tiyagbalin na madugang iyo. ay saan na mabalin? Mabalin, nanang. Di ka di mabaen ka dagitoy nga aramidem mirasol. Nanang, kayat kung aglupos mo tantibiyag tayo. Iso ngay di pinagdatunan nak ni Lunsyo. Sinong bata kon adagos? Naulpit ka, Mirasol. Ambisyosa ka. Nagbalinak laeng a practical, Andy. Tiyak lang pagarup ang narasiti ayat mo. Guston, saan kun akayat adang ganda giti ibagam? Di na magkwede. Noan niya rason taapay nga isinanak. Ngam pulos adi mo imbaga. Gayam, insukat nak iti may sa alakay. Pakawanan nak. Lakay man ngagpaiso ni Lunsyo, ngambak ng mat. Ambisyosa ka talaga. Praktikalan ti panagbiag, Andy. Kung naklakid din no napudno ka iti ayan ayat ta. Ay, ayatan ka? Di mo may paay ti kalkali kagumak anam ay. Iso pasensya ka laangan. No insukat kay ti lakay abak nang. Masakit tarik nak dahil yung inaramid mo kanyak, Mirasol. Ngam saludsudak man kan ka. Naragsak kan to nga ta, iti sidong dahil jay alakay. Nanang, tatang, adda ni Lunsyo iti salas. Adda bagana kada kayo. Di mi kaya ti makisangaw iti dahil alakay. Tatang, di yu kumamot ulit-ulitin nga balikas ti lakay. Takaslad at dalaang alumakay. Ang may sumat talakayan. Inaunapay nga muna kami kanila nang mau. Umay kayo kit din. Tapno may baganan ti gagara na kada kayo. Sigalatad di mapan makisarita iti dayja lakay. Lanang, tatang, di kay mo't maurayan iti salas. Isa siya ko ti imasidag ka na kayo. Kakalunsyo. Like, sanda ka din nga awagan iti kakalunsyo. Barok ko na yun, ta sakton ti manugang iyo. Awanan ti ado asaw. Anya ti bagam, lunsyaw. Kwa tatang. Ay, saan nakman nga awagan iti tatang? Sumgara ka makangag. Sige, ibagamaw, ti kahit mo kay bagat na pumanaw ka. Sige, sweetheart, ibagamon. Ay, na yun dayta. Madormenak adumdumngag iti awag mo iti dayta lakay. Ay, Kasta ti kinasweet me. Sweetheart, tinawag me. ibagamkit din ti gagaram. Nawata kon ti ima ti anak yo. Kayat min ti agkalaysa. Anya, Salbag! Sana mabalin! mayat kayo man saan. Tatang, nanang, makiasawa akin ni Lunsyo. Nagtangken matan ti desisyon mo. Saan kanto nga tanga agbabawi? Saan to apulos, nanang? Tanasgad ti tarigagay ko abumaknang. Kat nila ang Lunsyo ti makaypaay iti daytang arapaap ko. Hala! Siga ti makamaw. No, di na kami denggan kaninanang maw. Makamukan iti biyag maw. Nasken nga isaganak amin nga ruwatag. Tainton makapagkasar kami kini Lunsyo. Inakton agyan iti dakkel abalay na.
Pasensya ka laangan, Andy. No nagbalinak man abalang kantis, kadagiti karin karita. Nauma akon, itinamulagatak a kinarigat. Kat kayat kumatan nga aglupos tibiyag ko. Mirasol, agim impaki kamat. Papanam, awan nanang, isagsaganak lang dagiti arwatak. Ta apaman a makapagkasar kami kini Lunsyo, inakton agnaed ijedakkel a balay na. Balay da kunam, tadamot anak da ja Lunsyo. Ada anak na iti day di Diyos talwad na nga asawa da. Nagasawan dagiti talungan anak na nanang. Iswa, saan dan ang mairaman iti day jay a balay ni Lunsyo. Sa maysa, adamotan kabukbukudan da a balay. Uray pay, balay dalak ta amin, ta anak na ida. Unay kayo mutan nanang. Nagbalin kay mutan a kontrabida kinitatang itibiyag ko. Gapo ta makita mi kinitatang mo, asaanan analintag ti sinurot mo adalan. Gapo laeng iti ambisyon mo a bumaknang. Sandak ko makagura nanang. Tano bumaknangak? Sigurado ang may ranod kayo, mat. Saan may kalikaguman kinitatang mo? Ti panagbalin mo, abak nang to. Saan may mat akasapulan ti iranod munto kada kami? Anya? Wan, tauray rigat lati adda akasasad ti panagbiag tayo. Naragsak kami lata kinitatang mo. Agpinpin natag kami adwa. Uray da kami kinilunsyo, nanang. Ngata? Mirasol, nasakit man ang manggagam ti ibagak. Amume nga iso ti pudno. Anya day tananang, ti kwarta wano kinabak ng laeng ni Lunsyo ti kayat muken kwa na. Nanang, agpanunot ka kumay ti maminribo, sakbay ang makikalay sa kini Lunsyo. Nasaysaya at no ni Andy ti pakiasawaam. Saan kon akaayan-ayat ni Andy nanang? Iso nga, adayo nga iso ti pakikalay saak. Anak, agpanunot ka kumaan na imbag. Nakadesisyon ako nanang. Katay ko na kon, kaya't ko ti agnamay, iso adidak ko maupayan ang makikalay sa akin ni Lunsyo. Lagbang lulat ta ti asawak. Ubay ka man ta mapantay ti silid. Bakit? Sa bali man ti kayat mo. Tunggal sumangput ka. Silid lati bagbagam. Anya nga ron. Parang no, ito lang sikong kakit singin na dagos. Sa anak man aray awan nakasta tanapudot ti ulok. Apay, sweetheart. No kaano pa'y nga agasawatan. Isupay ti kanayon na panagpupudot mo. Walo. Sinyalis ka din na ita nga aginaw kan. Saan? Anya nga ron ti pagpupuntutan. Imay manon Jacob sat kenduang anak mo. Kat kunada, asaan ka no arumbang asyak tagtawid ka dagiti kinabak nang numatay ka? Anya? Ibagbagak mo't ngamin kan ka, anas kan nga ipagnamon dagiti kinabak nang mo. Tapno mayakar dan kanyak, ngam di mo mat aramidan. Ala, bayam ta mapantanto iti abogatok. Tarong iyakon nga ipanagan ken ka dagiti daduma kinabaknang ko. Agpaiso? Giyaman no kasta Lunsyo. Talaga nga ay ayaten na kunay. Lunsyo. Mirasol.
sinarapang ti barukong mo, Lunsyo. Jak, maka, agas, COVID, baroko, Lunsyo, kasano pa'y itadagiti arapaap ko? May isa kamatan analami sa bangkay. Mirasol, siguro day titigasat mo. Kalpasan amay tabon ti bangkay ni Lunsyo. Agsublikan ijay balay. Wala nang. Agyaman na kada kayo. Kapilitan nga agsubliak ijay balay tayo. Tawan mo't apulos tinay panagan kanyak ni Lunsyo asa ni Kuana. Bayamong, ilaban ko kuma, ti panagasawa mi. Baban ti panangalak kita bugadok ta nagkasar kami met. Ngam, jakla kaya tiriri nanang. Ipabusoy mulatan kadagiti kakabagyan ken anak ni Lunsyo dagiti kinabaknang na. Narigat, no sikapay ti ibagada nga agom. Dito'y turod ti ayuyang miidi, kini Andi. Dito'y anasangal ti ayan ayat mi. Ngam dito'y mutlaeng at tinalikudak, dagiti karin-karimi. Gapoy ti ambisyon ko idi abumaknang. Diyos ko, masirayak pa'y ngata, ti anaraar tinamnama. Pagbabawiyak unay ti kinaambisyosak idi mabumakna. Sayang, tarinakrak ko ti ayan ayat mi kini Andi. Sa dinungatan ti ayan na ita. Sipod insinak. Nagtalaw matan dito lugar mi. Mirasol? Sino? Andi? Mirasol, nadamak ko ti panakatay ti asawam. Iso ang nagawid akong dito lugar tayo. Balukan, nawaya ka manan. Si Kangay, adda ka din asawam. Sa anak ka ng asawa. Si kalangtin karik a babae iti biyag ko. Anya? Kinapudno na. Si kapay lang tinakatalimang diti pusok. Kayat mo asawan, Andi. Ay ayatan nakpailaan nga aging gaita. Nga uray no, nagbalinak narasi iti ayan ayat ta. Well, si kapay lang ti ikikis ti pusok. Uray anya tinapalabas mo. At tuyak ang mga ayat kan ka. Pagkawanan na Andi, iti pananggulib ko, iti ayan ayat ta. Nagtarnaw, ti panagayat mo kanyak. Sikat amin ko. Kat ni palubos mo. Baliwan tabuklan ti ayan ayat ta. Andi. Mirasol. Uwan. Kaya't ko ti makisinublan kan ka. Ang yamanak. No adapay lakay mo dingak di tapusong. Nga uray nagbalinak abalang kantis. Agyamanak Andi. Panagsinaw ti ayat mo kanyak. Sika ti agbalin nga anaraar tinamnamak.
Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan anay tampok ditoy anaraar tinamnama. Insurat ni Wilson Reyes Marcos. Padaanan dagiti sa balipay a pakasaritaan amay tampok metlang ditoy drama tayo. Anaraar tinamnama.